Zapraszam na kanał Cynicznie po polsku. Dziękuję również pięknie za wszystkie subskrypcje i polubienia. My tutaj nie mówimy o polityce sensu stricte wojskowej, chociaż to się też do kwestii wojskowych sprowadza. Tylko mówimy o decyzji o alokacji znaczących środków finansowych. Mówimy o setkach miliardów dolarów, które powinny być w najbliższej perspektywie, no powiedzmy dziesięciolecia, przeznaczone na wzmocnienie wschodniej flanki czy wschodniego frontu NATO. To nie jest tylko kwestia sił zbrojnych i sprzętu tych sił zbrojnych. To jest potencjał przemysłowy, który musi być odbudowany po to, żeby te siły zbrojne mogły normalnie funkcjonować. To jest kwestia produkcji amunicji, części zamiennych, wspólnych platform bojowych i tak dalej. To jest kwestia infrastruktury komunikacyjnej, bo ona musi być infrastrukturą funkcjonalną na użytek potrzeb ewentualnego konfliktu zbrojnego. Czyli ona nie może przebiegać tak jak dzisiaj na linii wschód-zachód, tylko musi przebiegać na linii północ-południe. To muszą być drogi o charakterze rokadowym, które umożliwią szybkie przemieszczanie wojsk od Nordkapu do basenu Morza Czarnego. To jest olbrzymie wyzwanie i to są też olbrzymie koszty. Same koszty infrastrukturalne w Polsce, które powinny być poniesione w najbliższych latach, szacuje się na około 450 miliardów dolarów. Oczywiście nie w ciągu jednego roku, ale w dłuższej perspektywie. To są też magazyny sprzętowe. Ten sprzęt powinien być predyslokowany na wschodnią flankę, właśnie po to, żeby przyspieszyć wejście do działania sił sojuszniczych, głównie amerykańskich. I to wszystko razem wzięte oznacza, że tu za tym to nie są tylko kwestie oceny sytuacji, ale to są kwestie związane z trudnymi wyborami o charakterze finansowym. A jeśli są podejmowane trudne wybory o charakterze finansowym, to znaczy z czegoś trzeba będzie zrezygnować. No to polityka zagraniczna ma o tyle istotne znaczenie, że musi być wspólny pogląd na to, co jest głównym zagrożeniem, a co tym zagrożeniem nie jest. No bo jeżeli część państw naszych sojuszniczych uważa, że Rosja powinna być elementem systemu bezpieczeństwa europejskiego, a tak uważa na przykład Francja, no to należy zadać pytanie, czy Francuzi będą skłonni przeznaczyć znaczące środki na umocnienie wschodniej flanki. Francuzi chcą więcej wydawać na bezpieczeństwo, bo takie decyzje podjęli, to są poważne kwoty. Prezydent Macron ogłosił, że Francja wyda w perspektywie do roku 2030 406 dokładnie, miliardów dolarów na własne siły zbrojne, tylko to w ogóle nie będą pieniądze przeznaczone na rozbudowę potencjału lądowego, czyli takiego potencjału, który może być przydatny na wschodniej flance. I tu są te problemy. Znaczy pieniądze mogą być wydane, ale wcale nie po to, żeby wzmocnić nasze bezpieczeństwo. Ja mam nadzieję, że takim punktem startu, możemy użyć takiej terminologii, jest to wczorajsze wystąpienie pana Stefańczuka, szefa Rady Najwyższej. Polityka, który w ukraińskim obozie władzy jest, wydaje się, numerem 3, bo pierwszym jest Zełenski, to nie budzi wątpliwości. Za drugiego uchodzi szef kancelarii Zełenskiego Andriy Jermak. Stefańczuk, kierujący pracami Rady Najwyższej, jest ważną postacią. Ja jego słowa odbieram jako deklarację na temat rozpoczęcia tego, co było wstrzymywane, czyli ekshumacji szczątków ofiar zbrodni wołyńskiej. To powinno się możliwie szybko rozpocząć. To powinno być pewne wspólne działanie, czy wspólny program, czy projekt polsko-ukraiński, bo chodzi nie tylko o ekshumację, chodzi też o budowanie miejsc pamięci, chodzi o upamiętnienie tych ofiar. I to biorę za dobrą monetę to, co pan deputowany powiedział. Mam nadzieję, że polskie władze podchwycą te deklaracje, które dla mnie nie budziły wątpliwości, że strona ukraińska jest gotowa do tego i będą jakby szły w tym kierunku. To nie zamyka kwestii obchodów rocznicowych,
No ale to powoduje, że możemy z nieco większym optymizmem być może patrzeć na przygotowania. Te przygotowania też powinny być energicznie uruchomione. Też w tych kategoriach odbieram wypowiedź pana Stefańczuka. Wydaje się, że problem polega na tym, że musimy kontentować się jakimiś zakulisowymi informacjami, że te sprawy, przynajmniej na poziomie narracyjnym, sposobu komunikowania się strony polskiej z własnym społeczeństwem nie są jasne, klarowne i nie budzące wątpliwości. No, referując czy odnosząc się do słów pana Jasiny, rzecznika prasowego MSZ-u, on powiedział w tej wypowiedzi, która wzbudziła tyle emocji ze względu na odpowiedź ambasadora Zwarycza, że za przygotowania do tych obchodów rocznicowych odpowiada pan ambasador Cichocki, nasz ambasador w Kijowie, i on ma pewne trudności w rozmowach z władzami na Ukrainie. Jeżeli tak jest w istocie, to wydaje się, że to jest zbyt niska ranga, że kwestia obchodów rocznicowych powinna być podjęta przy okazji przecież bardzo intensywnych i rozlicznych kontaktów na najwyższych szczeblach. No, mieliśmy niedawno wizytę prezydenta Zełenskiego w Warszawie. Pan prezydent Zełenski rozmawiał nie tylko z prezydentem Dudą, ale również z premierem Morawieckim. To jest ten szczebel, kiedy te sprawy należało w sposób czytelny, jasny komunikować. Nie załatwiać, bo to powinno być znacznie wcześniej. Cały szereg kroków powinno być wykonanych. No i tu jest w związku z tym pytanie, co jest przyczyną pewnego spowolnienia czy kontrowersji? Czy tą przyczyną jest fakt, że my nie dość czytelnie sygnalizowaliśmy stronie ukraińskiej nasze priorytety, czy odwrotnie, czytelnie sygnalizowaliśmy, ale druga strona pozostała na nasze propozycje głucha? Jeżeli ta druga możliwość wchodzi w grę, to ja zakładam, że deklaracje pana Stefańczuka jakby problem rozwiązują. Natomiast jeżeli ta pierwsza możliwość jest tutaj powodem, no to musimy się zastanowić, jakie są nasze priorytety i czy czasem nasza komunikacja między MSZ-em, między IPN-em, Urzędem Prezydenckim, czy również rządem nie szwankuje. Czy nie jest tak, że mamy zbyt wiele ośrodków odpowiadających za relacje z Ukrainą i to nam po prostu sprowadza się do problemów z koordynacją i zbudowaniem pewnej hierarchii celów. No, jest w moim odczuciu dość niepokojący to, że dopiero teraz, niedawno, po przeszło roku od wybuchu wojny, powołany został pełnomocnik rządu w osobie pani minister Emilewicz, odpowiadający za relacje z Ukrainą. Do tej pory tego nie było. To jest zdecydowanie w moim odczuciu spóźnione, dlatego że szeroko rozumiana kwestia ukraińska jest z pewnością i będzie tak jeszcze przez następne lata jednym z kluczowych i priorytetowych kierunków polskiej polityki. Nie tylko polityki zagranicznej, ale polityki również w zakresie bezpieczeństwa, w zakresie obronności, polityki społecznej, zważywszy, że mamy dużą liczbę migrantów czy uchodźców z Ukrainy. To jest bardzo obszerny zespół spraw. Pewne zasadnicze zręby tego nowego systemu, czy tych decyzji Paktu Północnoatlantyckiego, które mają być zakomunikowane, bo przecież nie podjęto, one są teraz podejmowane w gruncie rzeczy, mają być zakomunikowane na szczycie w Wilnie w lipcu w tym roku. Te decyzje już w sporej części zostały podjęte. Otóż po pierwsze, Ukraina nie zostanie przyjęta do NATO i nie zostanie przyjęta szybko do NATO. Najprawdopodobniej również nie uzyska tego, co się określa mianem Member Action Plan, czyli tego planu członkostwa, czyli nie uzyska precyzyjnie określonej sekwencji działań, po spełnieniu których następuje decyzja o przyjęciu Ukrainy do NATO, czyli ten kalendarz przyjmowania nie będzie w moim odczuciu bardzo precyzyjny. Co nie oznacza, że niczego nie uzyska. Moim zdaniem z wielu wypowiedzi, też i ze wspólnej deklaracji prezydenta Zełenskiego i kanclerza Scholza, ale też z wypowiedzi analityków i polityków można odnieść wrażenie, że budowany będzie
będzie model następujący. I właśnie w sposób świadomy nawiązuje się do rozwiązań izraelskich. Izrael jest państwem, które nie jest członkiem paktów wojskowych świata zachodu, co nie oznacza, że nie korzysta z pomocy Zachodu, przede wszystkim amerykańskiej, ale nie wyłącznie. Korzysta z tej pomocy. Amerykanie transferują, mimo że Izrael jest państwem zamożnym, nadal znaczące środki na rzecz obronności Izraela. Oni podpisują takie 9-letnie umowy z Izraelem i w ramach tej ostatniej obowiązującej umowy kwota, która będzie, czy jest przekazywana Izraelowi, to wynosi 38 miliardów dolarów. I tu będzie dość podobny model, tylko skala problemu jest znacznie większa, bo skala wyzwań jest większa i siły, które Ukraina będzie musiała utrzymywać, są większe. To zresztą już widać w deklaracjach choćby niemieckich. Niemcy zadeklarowały ten pakiet pomocowy o wartości 2,7 miliarda euro. I to ma być pomoc, która dotrze w roku 2024 i już w Bundestagu pracuje się nad nowym pakietem pomocy wojskowej dla Ukrainy o wartości 9 miliardów euro na kolejne 9 lat. I to będzie, wydaje się, ten model. To znaczy państwa Zachodu, mówiąc w pewnym uproszczeniu, zrzucą się po to, żeby utrzymywać i współfinansować armię ukraińską, bo Ukraina nie jest państwem, które miałoby ekonomiczny potencjał zdolny czy pozwalający im do utrzymania 300-tysięcznej armii. Takich sił zbrojnych, które będą miały walor odstraszania potęgi rosyjskiej, już nie mówiąc o modernizacji sprzętowej, o odbudowie sprzętowej tej armii. W związku z tym to będzie w jakiejś sporej części obowiązek państw Zachodu. I taki model zostanie zaproponowany, że będą realizowane te dostawy broni, też pomoc o charakterze finansowym po to, żeby Ukraina mogła te siły zbrojne utrzymywać na niezmienionym poziomie. To dlatego Amerykanie mówią, że ta pomoc będzie trwała as long as you takes, czyli tak długo, jak będzie potrzeba. No, tak długo, jak długo Rosja będzie zagrożeniem, ta potrzeba nie zniknie. Ale jednocześnie strona ukraińska to bardzo mocno podkreśla, oni nie chcą cały czas funkcjonować w poczekalni. Czyli jednocześnie rozważa się pewien gest, czy pewne zmiany o charakterze instytucjonalnym, po to, żeby zasygnalizować i rozpocząć pracę na rzecz wejścia Ukrainy do NATO. Mówi się o powołaniu Rady Rosja-NATO. To będzie jakby instytucjonalna forma współpracy Ukrainy zarówno z całym NATO, jak i z państwami członkowskimi. Tu jest taka dystynkcja, którą warto zauważyć, bo to nie jest zobowiązanie NATO do przyjęcia, bo w ramach Member Action Plan po spełnieniu określonych kryteriów NATO zobowiązywałoby się do przyjęcia Ukrainy. Dzisiaj, ponieważ nie wiadomo, czy wojna na Ukrainie się zakończy i kiedy, to NATO się nie chce zobowiązywać do przyjęcia Ukrainy, natomiast chce rozpocząć prace, które mogą do tego przyjęcia prowadzić. I ta Rada będzie właśnie temu służyła. Rosja jest i będzie w dającej się przewidzieć przyszłości państwem agresywnym. To znaczy takim, które dąży do rewizji porządku z pewnością regionalnego, porządku w Europie Środkowej, a również porządku globalnego. I to dąży przy użyciu presji o charakterze wojskowym, czy destabilizując sąsiednie państwa. Więc w tym sensie mamy realne zagrożenie ze strony Rosji. To nie jest tylko zagrożenie skierowane wobec Ukrainy, ale przecież rzecznik Kremla Pieskow mówił niedawno, że Polska jest państwem wrogim z perspektywy rosyjskiej. Więc to jest jakby jeden element. Drugi element dotyczy zdolności już o charakterze wojskowym. Znaczy, jeżeli mówimy o polityce na rzecz pokoju, to oznacza, że musimy dysponować potencjałem wojskowym, który odstraszy potencjalnego agresora, w tym wypadku Federację Rosyjską. Bo Rosja jest państwem, którego elity uważają, że ten, który jest słaby, powinien słuchać silniejszego i tu żadne zasady nie obowiązują, prócz zasady siły. A w związku z tym, jeśli nie chcemy słuchać Rosji, no to musimy dysponować siłą i podobnie myślą też przedstawiciele państwa ukraińskiego. To jest dość oczywista konstatacja. No, a ponieważ mamy do czynienia z wielką wojną, gdzie główną rolę odgrywają siły lądowe,
i mamy do czynienia z podwojeniem długości granicy między NATO a Federacją Rosyjską, co jest skutkiem wejścia Finlandii do NATO, no to tym bardziej zmusza nas do postawienia pytania o realny potencjał sił lądowych, który to potencjał może odstraszać Federację Rosyjską, która przeprowadza to dość regularnie taki, nazwijmy to, rachunek strategiczny, czy opłaca jej się agresja, czy ta agresja jej się nie opłaca, i czynnik siły tutaj państwa, który jest przedmiotem takiej presji, jest czynnikiem jakby może nie decydującym, ale bardzo znaczącym. A w związku z tym trzeba zadać pytanie, kto posiada i może w najbliższej przyszłości posiadać potencjał wojsk lądowych na wschodniej flance NATO zdolny do odstraszania Rosji. No to są tylko dwa państwa, ze względów demograficznych przede wszystkim, ale również ze względów tego, jak mają zbudowane siły zbrojne. Te państwa to jest Polska i tym państwem jest Ukraina. Żaden inny gracz europejski, Stany Zjednoczone to jest jakby osobne zagadnienie, ale Stany Zjednoczone są daleko i w związku z tym jest problem z tak zwaną mobilnością. Mówimy w ogóle o nowym modelu obrony. Mówimy nie o tym modelu, który zakładał, że Rosjanie wchodzą, zajmują część naszego terytorium, a my odbijamy to przy wsparciu sił sojuszników z NATO. Mówimy o pewnym innym systemie. No to razem wzięte oznacza, że my w gruncie rzeczy jesteśmy skazani na współpracę wojskową z Ukrainą i z państwami, które są w podobnej sytuacji, czyli z państwami na wschodniej flance czy na wschodnim froncie NATO. Nie bez powodu wszystkie te państwa, od Finlandii po Rumunię, mają podobną ocenę sytuacji, jeśli chodzi o zagrożenie rosyjskie. To jest właśnie ta przyczyna. I teraz trzeba to, o czym mówię, wpisać w ten model bezpieczeństwa. Znaczy, jeżeli mówimy o Ukrainie jako o Izraelu Europy Wschodniej, to Ukraina nie stanie się tym Izraelem, jeżeli ta pomoc wojskowa, szkoleniowa, sprzętowa nie będzie docierać na Ukrainę. Ta pomoc może docierać tylko i wyłącznie za pośrednictwem Polski. No, Polska jest po prostu hubem komunikacyjnym dla Ukrainy, również dla ukraińskich sił zbrojnych. Polska musi ze względu na to, że tylko nasze dwa państwa mają realny potencjał, też być zainteresowana szkoleniem ukraińskich sił zbrojnych, modernizacją sprzętową. Musimy myśleć o tym, żeby mieć wspólne platformy sprzętowe, bo sprzęt to nie może być sprzęt jednorazowego użytku. Jego trzeba konserwować, naprawiać, remontować. Trzeba mieć całą bazę przemysłową, która ten potencjał obsługuje. My w gruncie rzeczy, mówiąc modelowo, powinniśmy dążyć do takiej formuły, którą miała Szwecja i Finlandia jeszcze zanim złożyły te państwa wniosek o przyjęcie do Paktu Północnoatlantyckiego. Oni mieli tak zintegrowane siły zbrojne, że nawet na poziomie operacyjnym one były, na poziomie planowania operacyjnego one funkcjonowały jako pewna jedność, pewna całość odpowiadająca za wspólne wyzwania. I w moim odczuciu to jest ten kierunek, na który i tak bylibyśmy skazani. Dobrze, że to się będzie odbywało w ramach NATO i dobrze, że to się będzie odbywało w ramach procedury mającej skutkować przyjęciem Ukrainy do NATO i dobrze, że to się będzie odbywało za pieniądze naszych zachodnich sojuszników.